Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 12 tarík Novembor 2025, buidbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, aijja dui din lóti óilde duniya bórot asé de Rohingya koumolla bóliyaré beci boro dukkór perecanir hóbor, ziyán Malaysia de Thailandor doriyar mazé bot dhufi Rohingya ókkol dóriya dóriya laica laica ói giyói, Rohingya masum bái boin ókkol, hás gorí maiyafuain ar gurafuain ókkol. Goto hailla yó Malaysiar nebiye takriban 16 zon foijjonto laic tuille, ehóno doriyar mazé agagura Rohingyar laic ói giyói. Hóbor yiánor mutallek international news agency ókkolor mazé muktalif kisimor hóbor ókkol lekédde asé, ar ziín media, social mediar mazé video, foto ókkol viral óiye, sóiya dekóiya ókkolottu hoilla gila musore de hálot ze tarár sáñte óiye, Allahu alam, tarár hálot hondilla, Allaye behétor zane. Allaye beggúnore basók. Ehón foijjonto ze tará zinda asé, doriyar mazé báicer, yar fore murda ói giyói, mori giyói, foran giyói, beggúnor laic ze tará talac goré, ítara fafán foijjonto Rohingya bái boin beggúne foila Allar hañsé dua gorí. Yar fore hóbor yiánor mutallek Arkanor local hóbor Mongdu Daily News or mazé ekkán report goijjé de mutabek, Rohingya ókkol cántir talacor mazé nizor janore di féler. Motlob, iínor mujrim honnúa, kosúri haré diba? Foila óiye de ziín maiyafuain ókkolore cádi dibar cómot thiañ foicá diya fore, yíanolla bóliyaré e mamela yiánot oddó foijjonto hát asé. Motlob, Rohingyar jowan jowan maiyafuain ókkol cádi di nofarer, bafma gorib, foicá hori nái, muhajiri zindigi, Bormatu, ar endilla Bormar muktalif bar kuliyó, hás gorí Bangladecót. Ziyánottu basibólla Rohingyar jowan jowan maiyafuain ókkol zani fúniyaré e Malaysia rasta ziyán doriya bái nizor moutor rasta nizottú ektiyar gorá forer. Yián ekkán, yar baade arekkán óilde, somajor mazé taalim hom tónor zoriya ettottor mamela ókkol iín ói farer, ziín hás gorí dalal ókkole nizor fáidalla gorér, yar fore areggúa dalale arekkán fáidalla gorér, endilla goittí goittí nizor háyat mout doriyar mazé rastar mazé zargói. Dekí fari baade yó iín buzónot nuaiyédde, sirif musibotore musibot, zulumore zulum, sóhire sóhi, golotore golot buzíbar madda nái. Gulami moksód ói giyói, yar fore foicá hori tuañ gorí nizor bála zindigi, behétor zindigi, yián beggúnottú aró behétor, yián ekkán mustakbelor dóilla goríyaré banai félaiyé. Maa bafe fuaindór sáñte gorér, héndilla fuainde nizor fúañti táka foredde, somajor ar hodún manúic behétor zindigi gorér, bidecót fuain zai, héndilla foicá hori loi tamam sóholot, nizor sukor uore, nizor zindigi bicí hóraf, yiánore bordac noói, endilla rasta ektiyar gorá forer, ziyán moutor. Yar baade beggúnottú aró dhoóñr, beggúnottú aró dhoóñr mujrim óiye de Arkanot asé de e zalem Nazi Mog bagi ar Bormar zalem hókumot. Hítarar zulum bordac gorí nofari jan basaibólla, ya zulumottú basibólla bóliyaré hás gorí Rohingyar nojowan maiyafuain morotfuain ókkol nizor moutor rasta ektiyar gorédde. Zendilla Maxima News or mazé Rohingyar organization ARNC r torfóttu ekkán report goijjé de 10 taríkor mazé. Report híyanot ziyán ehón Malaysia de Thailandor doriyar mazé bot dhufiyaré Rohingya ókkol 90 zon lac ói giyói, yar fore ehóno tuai nofar bicí endilla lac ókkol doriyat báicer. Yiánor furafuri mujrim óiye de Arkanot asé de e zalem Nazi Mog bagi. Mog bagir zulum bordac gorí nofari e jowan maiyafuain adde morotfuain moutor rasta Thailand adde Malaysiar doriyat zaiyaré mori giyói. Iín beggúlun goijjé de Mog bagir dalal ókkole, ar endilla fúañti fúañti zulum, ar ehón ehón tuai tuai Rohingyar jowan ókkolore doriyaré kidnap gorér, ar háñza féler, mari féler. Iínottú basibólla takriban Arkanottú Busidongor elakattú 300 foijjonto Rohingya ókkolore loiyaré bot ekkán niyoillé goto ek mac age. Bot híyanottú Malaysia de Thailandor karib zai baade tinnán botor mazé transfer gorí borat goríyaré diyé, héttu ekkán. Motlob, furafuri mujrim ar zulum e zalem Nazi Mog bagiye goijjé de. Yíanor Lekito bafe puruf sobut loi faileyó insáf hoçé, insáf to nái de nái, Rohingyar nuksan, ziyán e zalem Nazi Mog bagir faida hámica gorí aiyér. Iínolla bóliyaré hás gorí dec duniyait asé de Rohingyar buzóiya zanoiya activist leader homaz kom ehón foijjonto iín zettú zettú ór ar zendilla dalal ókkole gorér ar ze maincé somajor bútore e mamela iín gorér, iínolla bóliyaré honókkan kanuni action, kanuni ruki faribólla honó rasta no banailé, no tuailé, no goillé, endilla hámica uwát tákibote, ziyán Rohingyalla bóliyaré ekkán mootor rasta asan ógiyé goi. Yárbaade arókkan zoruri hóbor, e zalem Nazi Mog bagir sordar Tui Min Aung ehón Shan State or zibá bagir dhái asé, íbar loiyaré uggúa mulakat goijjé, mulakator mazé dunú dháiyor boloré baráibolla ar ehón ehón solodde hálotor uore ittifakor sáte ham gorí zaibolla uggúa hotábattára hoiyé, hotábattára hoiyé dé héçe. Cin Ni Nong Sibi loiyaré mulakat óiye dé héçe, hotábattára hoiyé dé, ehón ehón Bormar military council loiyaré jowabi karwai goríbolla bóliyaré hotábattára tabadala héyal goijjé. Ar goto 8 tarikor mazé Bormar military council loiyaré keéngorí jitibó ar hon hon torika loiyaré mukabela goríbou, hás goríyaré inkilabore keéngorí kamiyab banaibóu, ezzone ar ezzonor modot keéngorí gorí faribóu, iínor uore hotábattára hoiyé. Yíanor mazé hás gorí Rohingya ókkolottú yó bicí báfon saá de, e zalem Nazi Mog bagi ze honó woktot, ze túnot, zar loi zendilla fare héndilla taawun ókkol gorí, hás gorí Bormar bútore asé dé bagir dhái ókkol ar ziín military council or ducmon ókkol asé, iín loi héçe bútore NUG óti, NLD óti, zetodilla siyasi party ar inkilabi laráir bagi ókkol asé, iín loiyaré de honó woktot zetukkúnot ziyán zorurot fore híyan gorí felaibóu. Kiyólla e lamozahab, Boddin ar Buddhist iín afosor mazé beggúlun millotun wahida. Hétolla hás gorí Rohingya ókkolottú ehón dec duniyar mazé óti ar Arkanor mazé óti solodde policy, solodde hálot iínor uore beca beci báfi báfi buzí buzíyaré age boçón, ham gorón, yían fottí zonolla zimmadari. Kiyólla golotoré golot siní nofaron, buzí nofaron, yían ekkán jahiliyotor bútottu, ar golotoré golot nohon, yían ekkán gulamir bútottu. Hétolla hás gorí ducmoni, mukabela, bodola iín hámica nizor loi borabor maincór loiyaré goillé kamiyab óde. Kiyólla duniyar mazé botnosili jahel ducmone ar botnosili jahel fúañijja dustoye hámica moidanor mazé dúka de dé. Takot kuwotor ekkán pawar asé dé. Takot walar muúntu kosúri siríf ar zonor nizor kessú noó. Hétolla hás gorí Rohingya bái boináin ehónor woktor mazé takot banonnán Rohingyar foóila ham yían, híyan moidani takot ók ya siyasi duniyabi takot ók, hómaha takot hísafe hár paáçottu Rohingyattu foóila hásil gorá foredde takot kuwot yían. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bormar military council hókumotor torfóttu gotá háilla 11 tarikor mazé ekkán elan goijjé, elan híyan óiye dé muúntu aibóu dé 2025or elekconor mazé honó ottór mazé baáror takot kuwot iín estemal goittóu nodibóu, ar iín beggúlunoré estemal goilleyó honó ottór mazé híinor zoriya elekconoré norukíbou dé yíanoré elan goijjé. Motolob, ziyán elekconor din tarík diyaré elan goijjé, yían ze honó surote ói zaibóu wokto loi thaim loiyaré. Yían ekkán decór mamela ar decóttar kamiyabilla yíanoré honó kuwote, honó baáror takote rekawot goríyaré bodolai nofaríbou. Yían Disembor Januarir mazé zibá bút óibou, híbar mazé decóitta manúic ókkolé zetará bút dibou, hítarar bút loiyaré toslim goríbou. Motolob, zetará bút dibou, hítara Bormar decóitta óibou dé, héndilla yó kissú hotá hoiyé. Iínor uore arekbar e Nazi Mog bagir sordar Tui Min Aung or torfóttu yó kissú jowab ókkol diyé dé, 2024or mazé ze ze dec ókkolor mazé bút ókkol óiye, héçe ziín nainsafi bút ókkol óiye, iínoré UN e, dec duniyaiye, international community ye kobul nógoré dé óile híin borabor noó, héndilla ódede Bormat óibou hén hoói, hítar torfóttu yó kissú héndilla tonkit ókkol goijjé dé asé, mogor Bormar military council hókumote híinor forwa yó nogorér. Yárbaade NUG ar NLD ítara yó lagatar gorát asé. Yíanor uore Rohingya ókkolóttu yó ekkán policy zorur tágon sa, zendila maincé maincóttu beggúlun hári loi félai fare dé, mogor tokdir mukoddor honó tommáde hári loi nofaré. Motolob, tokdirot mukoddorot ziyán asé, yían zorur óibo, mogor kucíc yíanor bicí zoruri dé. Ehón solodde thaim ibá hás gorí Arkanor Rohingyalla buliyaré bicí behétorin wokto, ar wokto ibáre zodi gonimot hísafe estemal nogoillé, óit fare wokto ibá zailé goi beggúlun hái hái goillé yó ar lot fa nozaibó. Hétolla afosor mazé nizor nizor ekhtalafi, nizor nizor ducmoni, iín beggúlun eriyaré ehón hás gorí Bangladecór gormenoti ar international community, yárfore kissú kissú ham ókkol, alhamdulillah, endilla yó bútottu ór, ziín tarikor mazé Rohingyaye nófa ar nóiyo bafe, héndilla kissú moukare zaya óito nodiyaré ham gorón. Ar zibáye goríbo gorók goi, yíanoré ducmoni nogoríyaré manúic íbar cehera ar manúic íbar loiyaré honó taallukat nái diyéri, mogor ham gorédde hían behétor gorér. Hén hoi toslim gorí, tuáñttú honó kissú homi asé né, tuáñre ki modot gorí fariyúm hén hoi, ekzone arekzonottú fusár loi, éçe bútore hás gorí international levelor mazé Rohingyar leader activist ókkol zetará ehón dec duniyair mazé ham gorór ar Bangladecór government loiyaré mili zuli ehón Arkanor siyasot policy ar dhilla ói giyé goi, ar Bormar siyasot policy ar dhilla ói giyé goi. Iín zodi sai sai buzi buziyaré zodi estemal gorédde óile, uggúa Bangladecór ministerottú goto hoddin age ekkán mocuwara faa gil dé, duniyar levelot, international levelor mazé Rohingya ókkol zeddúr foóñsi faijjé, Mogóttu aró bicí bosór laibó héddúr foóñsiti, ar hítara keriya loi gorédde, Rohingyaye nize loi gorédde. Hás gorí duniyar international levelor mazé. Hétolla ehón zar zar bote tete háñsorot nogorí ezzone arekzonolla boi notáki, wokto ibáre gonimot buziyaré muúmikká boçónor mazé, duniyar mazé ekkán hotá asé dé, tuñí moidanor mazé mukabelat kélaibólla laimmó dé óile tuáñr niyotor mazé honíkkoré háraibólla noó, tuáñr niyotor mazé siríf tuñí jitibólla, yián zodi asé dé óile hámaka tuñí jitibá. Hétolla ehón Rohingyar bútore Arkanor moidanor part óti ar duniya bóror international siyasi policy part óti afosor mazé ek sáte juri siríf kessú thaim ham gorí faillé, incálla biiznillah, e zalem nazi Mog bagi iín óti ar Bormar zalem military council hókumot óti mojbur ói yá komzur ói hámaha muúntu aá foribó. Hétolla beggúlune yiánor uore diyan di fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.